اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана иссалгӀа дарс ю, цул тӀаьхьа الحديث التاسع, иссалгӀа долу хьадис. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال. Абу ХӀурайрате дора хьадис, Дела реза хуьлийла цунна. Цо аьлла-кх: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Шена хезира АллахӀан элчано, عليه الصلاة والسلام, олуш: ما نهيتكم عنه, ша шуна дихкина долуш долу хӀума, ша шуна нехь дина долу хӀума, ша ма де аьлла долу хӀума, فاجتنبوه, цунах ларло, цунах гена довла, и Ӏаддита, боху Делан элчано. وما أمرتكم به, амма ша шуна омра дина хӀума, хӀара хӀума де аьлла шуна омра дина долуш долу хӀума, فافعلوا منه, и хӀума аша дойла, ما استطعتم, шайн ницкъ ма кхочу. أي فافعلوا منه ما استطعتم, ша шуна де аьлла долу хӀума дуй, ша шуна омра дина хӀума дуй, иза шайн ницкъ кхочу барамехь, шайга далучу кепара дойла аша, боху Делан элчано. فإنما أهلك الذين من قبلكم, шул хьалха дӀабахана болу нах, шул хьалха дӀадахана долуш долу охӀлу, уьш хӀаллакбина, كثرة مسائلهم, цара дукха хеттарш даро а, واختلافهم على أنبيائهم, шайн пайхамаршна Ӏеса хиларо а, шайн пайхамаршна дуьхьал бовларо а, шайн пайхамаршна хилап хиларо а, ала мегар ду. رواه البخاري ومسلم. ХӀара хьадис Бухарис а, иштта Муслимас дийцина. Цул тӀаьхьа хьадисехь Делан элчано, عليه الصلاة والسلام: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما أمرتكم به فافعلوا منه ما استطعتم, элира-кх. Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, ша дихкина долчу хӀуманна гена довлалаш, и Ӏаддиталаш эли, амма ша омра дина хӀума дуй, иза ницкъ кхочу барамехь де эли. Кхузахь башхо хӀун ю? Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, ша дихкина долчу хӀуманна уллехь ما استطعتم ца эли, шайн ницкъ ма кхоччу ша дихкина долу хӀуманах ларлолаш ца эли Делан элчано. Муххале а Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, ша дихкина долу хӀума, ша ма де аьлла долу хӀума, цунах ницкъ кхачахь, ца кхачахь, хадам бина цунах ларлолаш эли Делан элчано. Амма ша омра дина хӀума дуй, ша хӀара хӀума де аьлла омра дина хӀума дуй, цунах иза ницкъ ма кхоччу делаш эли. ТӀаккха ницкъ кхоччу барамехь хьайга далучу кепара делахь бохург ду иза. ХӀунда аьлча хӀара ислам дино, хӀокху ислам дино цхьанне адаманна ницкъ ца кхоччуш тӀедуьллуш дац. Айя, хӀара ислам дино цхьанне адаманна хало еш дац, хӀунда аьлча Веза Сийлахьчу АллахӀ Дала боху дела, ша цхьанне адаманна тӀедиллина ма дац, цуьнан ницкъ кхочург бен. ТӀаккха цул тӀаьхьа Делан элчано а, иштта АллахӀ Дала а ца магийна долу хӀума, хьарам дина долу, нехь дина долу хӀума дуй, иза и дан, тӀаккха хало ду-кх и Ӏаддичул а, и Ӏаддитар атта ду-кх и дечул а, и бохург ду, масалан, хьо АллахӀана Ӏеса хила, я Делан элчанна, عليه الصلاة والسلام, Ӏеса хила хала ду, къахьега деза, ницкъ беза хьуна, таро еза хьуна, тӀаккха аьтто беза хьуна Ӏеса хила. Амма оцу АллахӀана а, цуьнан элчанна муьтӀахь хила ницкъ беза хьуна, тӀаккха кхин хӀума ца деза хьуна. Кхузахь луург ду, масалан, хьо АллахӀана Ӏеса хила лаьаш валахь, хьо АллахӀана Ӏеса хуьлуш валахь, я Делан элчанна, عليه الصلاة والسلام, Ӏеса хуьлуш валахь, цара ца магийна долу хӀума хьо дан гӀерташ ву, масалан. Масалан, хьо къаркъа мала гӀерташ ву, и хьо къаркъа мала гӀерташ хилча, хьуна къаркъа эца цӀа далахь, ахча деза, таро, аьтто беза хьуна, шозлагӀа далахь, и къаркъа эца дӀаваха а, хьава а ницкъ беза хьуна. И АллахӀана Ӏеса хилар ду-кх иза, дуй? И АллахӀана Ӏеса хилар хало ду-кх АллахӀана муьтӀахь хуьлучул а. Амма АллахӀана муьтӀахь хилар, АллахӀ Дала бохург дар, тӀаккха Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, нехь динчух юхавалар аттох ду-кх царна Ӏеса хуьлучул а. И ду кхузахь лууш дерг. Цул тӀаьхьа хьадисехь: فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم, элира-кх. Шул хьалха дӀабахана болу нах, шул хьалха дӀадахана долу охӀлу хӀаллакбина дукха хеттарш даро аьлла. И бохург хӀун ду аьлча, кхузахь лууш дерг хӀун ду? Динах, тӀаккха ца девзича ца долуш долу хӀума дуй, и дац кхузахь лууш дерг. Динах ца девзича ца долуш долу хӀума хатта дезаш ду муххале а. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хӀун боху, шайна ца хуург хуучех хӀоттийлаш боху. Амма динах лаьцна долу хӀума, тӀаккха хаа дезаш долу хӀума дуй, иза хатта дезаш ду хуучаьрга. Амма кхузахь лууш дерг хӀун ду, ахь хеттача хьуна цхьа а пайда а боцуш, ахь хеттача а, ца хеттача а цхьатера долу хӀума дуй, хьуна цхьа а пайда беш доцу хӀума дуй, и ду кхузахь лууш дерг. Цхьа а пайда боцуш долу хаттарш дуй, уьш а ма де бохург ду иза. ХӀунда аьлча хаттарш алсам хилча, хало а хуьлу, тӀаккха нахана иза гатта а ло иза. Цул сов дукхачу хьолехь хеттарш деш берш буй, дукха хеттарш деш болу нах буй, оцара хӀун до, и дерриге а хӀума хьа а гулдой, шайна-шайна хӀума хала а дой, цул тӀаьхьа АллахӀна муьтӀахь хуьлучуьра юхабовлу уьш, АллахӀна Ӏеса хуьлу уьш, АллахӀна муьтӀахь ца хуьлу уьш. ХӀунда аьлча дерриге а цара хеттина долу хӀума кхочушдан хала ма дай царна, хӀинццалц хууш хилла доцучул цхьадолу хӀумаш цӀеххьана хаа а хаий, шаьш динарг нийса ловзий хӀун юха цунах юхабовла хала хуьлу царна. И санна долу хӀума, и ду кхузахь лууш дерг. Цундела цхьа а ца хеттача а ца долуш долу хӀума дуй, иза ма хетта бохург ду иза. Цул тӀаьхьа хьадисехь: «واختلافهم على أنبيائهم», элира. И хьалха дӀабахана болу нах хӀаллакбина, хьан бина уьш хӀаллак? Дукха хеттарш даро хӀаллакбина уьш, иштта шайн пайхамаршна Ӏеса хиларо, шайн пайхамаршна муьтӀахь ца хиларо, пайхамарша ма де аьлла долу хӀума даро, оцунно тӀаккха хӀаллакбина уьш, элира. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.